Nes i o'n neud gwyniad ti, fe ddim tactig. Does dim. Sy'n gwallt yn eto. Elin! Helo pawb a chroeso nôl i PopT. Hei, heddiw yma, gyda ni wneud Danso. Dwi'n siarad blaen. Not joke. Obviously, mae fi a Cadi heddiw yma efo rhyw ganfas bach del yma neu ynddi. A da ni'n mynd i llunio am gilydd. Ie. Ond mae'na gwist. Da ni'n mynd efo un munud. Sy'n byd yn hawdd ar PopT o sef. Dwi'n siŵr mae'na wastad rhyw gwist efo ni, does? A'r person sy'n llun gorau'r diwedd sy'n ennill beth? Just yn clywed. Just yn clywed, boi. Mae pa'n sy'n rhywys. Nes i o'n neud gwyniad ti, as in... So ti'n, oce, iawn. Fe ddim tactig. Does dim. O, so ti'n just yn peintio galon. O, fi'n cael ei wneud jyst yn llygad yn bach. Llun glas, llun glas. Mae'n ystod bach. Yes, Bryn. Finishing touch. Guys, bio. So, mae da Elin, a fi eisiau gwneud y ffrind. Tracy, dwi'n Dwi'n blaen. meddwl bod hwnna'n edrych yn dda. Mae'r leif bron yna. Sgyn i ddim yn gwyneb. Lovely. Pan ti'n barod, Elin? Y go. Reit. Dwi'n just yn gwneud siap. O, mae hyn yn... Oce, dwi'n dach pan o'ch chi'n panicio wan. Mae hyn yn really scary. Iawn, yn dila. Wedyn... Sut mae'n plan i'r feature ar Rwy'n siwna. Dwi ofn. Fela, iawn, mae'n wedyn di. Oh my. Fi'n credu bod fi'n bod sy'n gwallt yn eto. Not good. Ti sôn hwnna? Dwi'n brwys tew i ddyn gwallt. O, iawn. Hwna'n ddeg, mae'n edrych yn awel. Elin! Pa un dy'r gorau? Dwi eisiau chi ddeud ni yn y sylwadau. Pa un ydych chi'n meddwl dy'r gorau cyn iddyn ni benderfynu? Mae'r ddau yn rhaid pethau gwahanol. Fel Yndi. fi ti'n mynd am yr elfen gwallt. Nes i fynd am croen. Wedyn nes i jyst dechrau neu gada. Nes i wneud eiliau. Ie. A nes i wneud... Sy'n dyti, ie, sorry. Ma'n iawn. Genna mi fy mswgi, dwi'n hwnna. Ti'n jyst yn mynd fel laf y glas. Dwi'n mwyn gwybod pwy ti'n meddwl. Fi. Ia. Achos mae hwn jyst yn rili ddrwg. Dyna ni o'r fideo heddi. Os ydych chi ffansi gweld mwy o fideos doniol ofnadw flin o'r criw, mae'n rhaid i chi Tanysgrifia ond ysef. Oes, ond mae'n rhaid i chi adael hoff ar y fideo yma hefyd. A, cofiwch, i bwyso'r gloch notification na, i chi gael gwybod beth yn unig mwy o fideos gwylio bos fel hyn. Iawn, ta'r fideo nesaf. Ta, boys. Ta-ta! Ta-ta!